Arkadaşlar sağlık olsun bu abi arkadaşlar kameraların önünü kapatmayalım lütfen. Hazır mı bütün kameralarımız? Bir Bütün arkadaşlar sol taraf bir tık olur bir yere. Zenler hazır mısın? Hazırım. 2 3. Öy. Sen Başlayabiliriz. Yakup Bey buyurun. <laughs> Au Canada, <Okay. Océan> Mario Yondir de dans le on a, et et zaman tu, zaman a trouvé une solution pour la défense. De Davenson. zaman zaman tans temps en temps, tu vas à la place de Davidson ou bien tu suis les adversaires De temps en temps, il faut être guerrier. Tu es guerrier. On peut l'expliquer euh, avec la technique. A dit, mais, arrêter, euh, tu te sens vraiment oui, là, euh, part de Galatasaray. Donc, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à tout ça Tout d'abord, bonjour à tous. Euh, je suis très content de faire cette, cette interview. Euh, C'est vrai que depuis que je suis là, je suis, je suis très content. J'essaie de, de trouver des solutions à l'équipe. J'essaie d'utiliser euh, mon cerveau et, et ma force au maximum pour, que, pour trouver de la fluidité dans, dans le jeu. Voilà, aujourd'hui j'ai beaucoup d'expérience, je reviens à Galatasaray avec beaucoup d'expérience. Je sais que intellectuellement et physiquement je peux apporter et j'essaie d'apporter au maximum à l'équipe. Je le fais avec le cœur parce que j'ai vraiment envie que le club atteigne ses objectifs cette année. Et voilà, depuis un certain moment ça marche bien et j'espère que on va terminer sur une bonne note. Röportajdan dolayı yapmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, öncelikle e, ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum ve e, takıma çözüm yaratmak için e, çab çabalıyorum. E, bütün çalışmalarım da aklımla ve e, gücümle bunu sahaya yansıtmaya çalışıyorum. E, çok e, bu dönemde geri geldiğimde çok büyük deneyimle geri geldim. E, kafamla oynamaya, aklımla oynamaya çalışıyorum ve e, sonunda da inşallah hedeflere doğru, Galatasaray hedeflerini gerçekleştirmeye doğru gideceğiz. Donc, on te remercie et félicite de, de revenir à Galatasaray. Donc, il y a 5 ans, tu es venu à Galatasaray. Si tu peux faire une comparaison, c'est quoi les, euh, quand tu étais là, il y a 5 ans avant, et aujourd'hui, c'est quoi Et c'est quoi la situation de Donc, comment ils se sont euh, Bonjour. Euh, D'abord, euh, la situation quand je suis arrivé à Gata, la, la première fois, était un peu plus compliquée. Quand je suis arrivé, euh, j'arrivais déjà de, de blessures. Donc, j'ai dû m'adapter. Euh, m'adapter très vite. Euh, le coach avait besoin de moi. On a essayé de créer quelque chose de positif. Voilà, on a, on a pu le faire jusqu'à la période du Covid. Et si je me souviens bien, on était sur une belle série. Après, le, le Covid a, a coupé un peu ce qu'on qu était en train de faire. Et c'est vraiment dommage, mais euh, voilà, j'en garde de très très bons souvenirs et euh, je reviens avec le, le même cœur et euh, la même envie de, de gagner. Donc euh, c'est le principal. Aujourd'hui Gatassara est une, une bien, bien plus forte équipe qu'à l'époque, mais voilà, en respectant tous mes, tous mes coéquipiers de l'époque parce qu'ils m'ont beaucoup apporté. Ee, öncelikli olarak şey ilk geldiğimdeki durum daha farklıydı ee, İyi bir seri yakalamıştık o dönemde ee, Ta ki Covid'e kadar Covid e, yaptığımız bu işleri e, Baltaladı diyebilirim ee, Tabi e, şu anda Baktığımız zaman hani o zamanki Takım arkadaşlarımı da hani zan altında Bırakmak istemem ama e, şu anda Çok daha güçlü bir Galatasaray olduğunu görebiliyoruz e, Ben de aynı istek ve hevesle Geri geldim ve e, Galatasaray'ın hedeflerini ilerlemesi için elinden gelen Çabayı göstereceğim. Mehmet Özcan Dans ta carrière, tu as vu euh, la, la finale de la Victor, Champions League avec Juventus. Et tu as une bonne relation avec Victor. Euh, Est-ce que tu veux donner euh, un avis pour euh, le, le futur de Victor Donc, euh... c'est moi j'ai une très très bonne relation avec Victor. Euh, j'ai comme j'ai une très très bonne relation avec tous mes coéquipiers. J'essaye de mettre un maximum tout le monde à l'aise. Après, euh, parler du cas Victor, c'est un cas assez particulier. Ça reste euh, l'un des meilleurs attaquants de, de la planète aujourd'hui. Ses objectifs, euh, je sais que c'est de gagner le, le championnat et la coupe aujourd'hui. Ses objectifs de demain, je ne les connais pas. Bien sûr que Galatasaray aime regarder un, un joueur comme Victor. Mais il va falloir accepter toutes les décisions qu'il prendra après. Que ce soit de rester ou de... ou de partir. Mais je, vous pouvez uh, apprécier et aimer le, le qui, qui e, öncelikle olarak Victor'la çok iyi bir ilişkim olduğunu söyledim. Tabii bütün e, takım arkadaşlarımla e, aynı şekilde iyi ilişkilerim var. E, Victor'a baktığımız zaman dünyada var olan en iyi forvetlerden bir tanesi. E, bugünkü hedefimiz doğrultusunda o da ilerliyor. Kupaları almak, sezon sonunda şampiyon bitirmek. Tabii Galatasaray burada kalmasını talep edecektir ancak bu onun kararı olacak ve e, onun kararına da saygı göstermemiz gerekiyor. Safa Bey. Bienvenue. Donc euh, les fans voulaient absolument que tu viens euh, ici hein. et tu as joué à, au match de Baché et tu as montré comment, comment tu avais envie. pardon. Donc euh, concernant ton transfert, donc, euh, euh, comment ça s'est passé Déjà bonjour. bonjour euh oui, je, je remercie beaucoup l'amour que les fans me, me portent jusqu'à aujourd'hui. Euh, voilà, j'ai toujours voulu te donner pour Galatasaray. Et arriver à ce moment-là était vraiment très important pour moi. Donc j'ai fait en sorte d'être là pour, pour, pour le club et pour l'histoire aussi. Parce qu'il y a une grande équipe, il y, a une grand, il, y a une, il y a une grande ferveur derrière ce club. Et je voulais faire partie de, de l'histoire de Galatasaray en montrant que je suis, je suis encore apte à jouer pour ce club. Öncelikle ee, voilà. çok teşekkür ederim. Ee, şimdi baktığımız zaman e, taraftarlar ilk geldiğim zaman e, bana çok e, destek oldular. Gelmeden önce de destek oldular. Onlar için bunun için çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki e, ta, Galatasaray bir tarih yazıyor şu anda ve ben de geri dönerek e, kendi isteğimle arzumla e, bu tarihte yer almak istedim. Çağatay Bey. Donc, tu es allé à Floria aussi. Aujourd'hui, tu es à Kemal -Burgas. Donc, on a un point pour le titre. Est-ce que euh, l'ambiance de famille qu'il y avait à Floria, on l'a ici aussi, à Kemal Bien sûr, bien sûr, ce sont les mêmes personnes qui, qui viennent de, de Floria à Kemalburgaz. Et aujourd'hui, Kemmer on a des installations vraiment incroyables. Donc ça nous fait un peu oublier, un peu oublier Floria, même si de très bons moments ont été vécus à Floria. Le club avait besoin de grandir, avait besoin de montrer ses, son ambition. Et c'est ce qu'ils ont fait en, avec ces installations. Donc c'est une très belle chose pour, le, pour Gata Sarai maintenant et pour le futur. Elbette ki aynı ortam var. Çünkü Florya'da çalışan insanlar oradan buraya geldiler. Dolayısıyla Kemer Florya'da olan ambiyans burada da yaratıldı. Buraya baktığımız zaman tabii ki Florya'da inanılmaz anılarımız var. Güzel zamanlar geçirdik ama burası Kemerburgaz. Florya'nın da ötesinde çok gelişmiş muhteşem bir yer. Dolayısıyla buradan devam edeceğiz. Antrenmana gideceğiz bitiriyoruz o yüzden. Teşekkür ederiz Mario. Teşekkürler Ersan. Teşekkürler